Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Цыбырӕй уал нӕ афӕлгӕсты. Коронавирусы рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад фехъусын кодта фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕ республикӕйы аразынц профилактикон рейдтӕ. Барадхӕлдтытӕ ис. Сабырдзинад ӕмӕ динты хсӕн ӕнгомӕй Битарты Вячеслав фембӕлд национ культурон ӕхсӕнад Русь-ы сӕрдаримӕ. Ӕрныхас кодтой ахсджиаг фарстатыл, курдиӕттыл кусдзысты иумӕ. Ирон адӕмы национ культурон райрӕзты паддзахадон программӕйы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Йӕ фӕлгӕты сӕдӕгай мадзӕлттӕ къухы бафтыдысты. Цы пайда ӕрхастой ӕмӕ дарддӕр проектыл куыд архайдзысты, бӕрнон кусджытӕ радзырдтой. Коронавирусы рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд 61 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 7152. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 875 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 699, ковидимӕ 18-ӕй, реанимацийы 51 адӕймаджы, аппаратты фӕрцы улӕфынц дыууын азтӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис дыууын авд сывӕллоны ӕмӕ 11 хистӕр кары адӕймаджы. 14 сывӕллоны ӕмӕ 10 хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы дзӕбӕхгӕнӕндоны та ис дыууын цыппар адӕймаджы. Тӕссаг низ дзы рабӕрӕг цыппармӕ. Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕ Хуссар Ирыстоны байгом кодтой мобилон бирӕвӕрсыг госпиталь. Коронавирусӕй рынчынты ныридӕгӕн исын райдыдта. Цхинвалы сӕйраг стадионы сифтонг кодтой инфекцион ӕмӕ санитарон-эпидемиологон хайӕдтӕ, уыимӕ ма анестезиологи ӕмӕ реаниматологийы хайад, лаборатори иртӕстытӕ кӕнынӕн. Госпиталы ис нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтӕ, рӕуджытӕ улӕфынгӕнӕн аппараттӕ, сӕрмагонд монитортӕ, пациентты уавӕр бӕрӕг кӕнынӕн, рентген ӕмӕ УЗИ, стӕй туджы иртӕстытӕн лабораториты. Мобилон госпиталы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй пациенттӕн медицинон ӕххуыс ракӕнынмӕ цӕттӕ сты. Военнослужащие Западного военного округа завершили развертывание мобильного многопрофильного госпиталя в Республике Южная Осетия. В состав госпиталя входит приемно-сортировочное отделение, госпитальное отделение, инфекционное отделение, отделение реанимации и анестезиологии. Также клиническая лаборатория, рентгеновский кабинет, кабинет функциональной диагностики и лаборатория ПЦР-диагностики. Мы готовы принять пациентов. Госпиталь сарӕзтой Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуйы уынаффӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕн ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс райсын уа коронавирусы ныхмӕ. Ивгъуыд суткӕмӕ Хуссар Ирыстоны рабӕрӕг кодтой ковидӕй 98 рынчын адӕймаджы. Пандемийӕйы райдиан республикӕйы фӕрынчын сты 768-ӕй. Уӕрӕсейы ма арӕнтӕ куы байгом кодтой, уӕдӕй нырмӕ та 678 адӕймаджы. Мы имеем опыт работы с коронавирусной, новой коронавирусной инфекцией. Мы, наш госпиталь был в Дагестане. Работа наших врачей, медицинских сестер, всего персонала был оценен на высоком уровне. Многие из нас прошли специальную переподготовку по профилю лечения новой коронавирусной инфекции. Алывӕрсыгӕй карз мадзӕлттӕ ковиды тыххӕй Уӕрӕсейы не сфидар кӕндзысты, уый тыххӕй радзырдта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕгас Уӕрӕсейы карантин снысан кӕнын фӕнд никӕмӕ ис. Экономикӕ ӕмӕ бизнесы райрӕзт ахӕм фӕткӕвӕрды аххосӕй ӕрлӕууы. Кӕд зын эпидемиологон уавӕр сӕвзӕрд, уӕддӕр къабӕзтӕ цӕттӕ сты эпидемийы рӕстӕг кусынмӕ. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, регионты, горӕттӕ ӕмӕ муниципалитетты уынаффӕ кӕндзысты Уавӕр куыд амона, уымӕ гӕсгӕ. Ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у цӕрджыты ӕнӕниздзинад, бафиппайдта Владимир Путин. Амалхъом адӕм ӕмӕ куыстуӕтты разамонджытӕ та хъуамӕ социалон бӕрнондзинад ӕххӕст кӕной, дохтыртӕ ӕмӕ специалистты амынддзинӕдтӕ сӕ кусджытӕм хӕццӕ кӕной. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдард управленийы кусджытӕ, транспорты министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы транспортмӕ цӕстдард управленийы минӕвӕрттӕ кӕнынц рейдтӕ Цӕгат Ирыстоны. Ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕй маскӕтӕ дарыны фӕтк чи не ххӕст кӕны, уыдоны бӕрӕг кӕнынц. Промышленность ӕмӕ транспорты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ныридӕгӕн суагъӕтӕ рафыстой 100 шофырӕн. Хъуыддӕгтӕм ӕркӕсдзысты тӕрхондон ӕмӕ уым уынаффӕтӕ рахӕсдзысты. Профилон министрады ӕппынӕдзух уавӕр бӕрӕг кӕны. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ санитарон домӕнтӕм ныртӕккӕ нӕ республикӕйы уӕлдай цӕстдард цӕуы. Дуканиты, базарадон центрты, ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ транспорты вирусон инфекци ӕнцондӕрӕй парахат кӕны. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны транспорты ӕмӕ промышленности министрад цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕны, низ ма руадзыны тыххӕй ӕмбӕлгӕ фӕтк ӕппӕт ӕхсӕнадон транспорты дӕр ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. К сожалению, ситуация с коронавирусной инфекцией ухудшается. Об этом говорят и наши медики, и средства массовой информации. Общественный транспорт, как муниципальный, так и межмуниципальные перевозки, работает в обычном режиме на сегодняшний день. Что мы делаем? Недавно у нас в министерстве состоялось совещание со всеми перевозчиками, на котором присутствовал заместитель председателя правительства Ирбек Тумаев. Мы с ними пообщались и пришли к выводу, они с этим согласились, что они обязаны будут обеспечить запас масок во всех автобусах и также и дезинфицирующих средств. Мы им еще раз напомнили, что они, водители, обязаны проводить дезинфекцию салонов на всех конечных остановочных пунктах. Цӕрджытӕ транспорты цӕугӕйӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон бынӕтты уӕвгӕйӕ хъуамӕ пайда кӕной хи хъахъхъӕнӕн сӕрмагонд фӕрӕзтӕй. Ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ хъуамӕ бахъуаджы рӕстӕг бӕлццӕттӕн маскӕтӕ дӕттой лӕвар. Фӕткхалӕг бӕлццӕтты ӕмӕ бӕлццӕттӕласӕг компанитӕ ӕфхӕрд цӕудзысты административон ӕгъдауӕй. Нами составлено около 100 материалов, которые переданы в суды общей юрисдикции, и по ним выносится решение. По КоАП 20.6.1 по нему вот эти акты составляются. Там идут штрафы, санкции на водителей, и при повторном уже идет на юридическое лицо. А там очень большие штрафы, вплоть до 500 тысяч штрафа и, возможно, приостановление деятельности на 90 суток. Бӕрнон ведомствоты специалисттӕ аразынц профилактикон рейдтӕ, ныхас кӕнынц шофыртимӕ ӕмӕ бӕлццӕттимӕ дӕр. Ӕхсӕнадон транспорты куыст ныридӕгӕн у фӕткмӕ гӕсгӕ. Напомню, что с 1 по 10 апреля текущего года работа общественного транспорта была приостановлена из-за пандемии коронавирусной инфекции. Сейчас мы этот вопрос тоже обсуждали, но надеемся, что до этого не дойдет. Мы с ними занимаемся, работаем. Я не думаю, что до этого дойдет. Дай бог, чтобы не дошло. Транспорт ӕмӕ промышленности министрады дарддӕр дӕр сӕ хъус дардзысты санитарон домӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр профилактикон уагӕвӕрдтӕ ӕхсӕнадон транспорты бӕстон ӕххӕстгонд цӕуынц ӕви нӕ, уымӕ. Брытъиаты Феликс, Дзӕдзойты Фатимӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд национ культурон ӕхсӕнады Русы сӕрдар Владимир Писаренкоимӕ. Ӕрныхас кодтой нӕ республикӕйы нациты хсӕн сабырдзинады фарстатыл. Фӕнысан ма кодтой национ культурон центрты ахадындзинад ӕмӕ се мгуыстадыл динты хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕныны хъуыддаджы. Владимир Писаренко радзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн Цӕгат Ирыстоны цӕрӕг уырыссаг адӕмимӕ куысты фӕдыл ӕм цы фӕндтӕ ис, уый тыххӕй. Уважаемый Владимир Петрович, прежде всего хотел поблагодарить вас, актив общества Русь, за ту работу, которую вы делаете по укреплению межнационального согласия у нас в республике. Работа эта необходима. Республика у нас многонациональная. Поэтому органы власти республики готовы к активному сотрудничеству. И надо это сотрудничество нам укреплять и развивать для того, чтобы работа эта укреплялась. И совместно мы определяли задачи, которые нам надо решать, для того, чтобы мир и согласие между многими национальностями, которые в республике проживают, укреплялся и развивался. Общество «Русь» представляет интересы 147 тысяч русского населения республики. И, конечно, много проблем, но мы потихоньку преодолеваем эти проблемы при вашей поддержке, конечно. Общество «Русь» активно поучаствовало в период пандемии в бригадах волонтерских. Мы обеспечивали населенные пункты, в основном компактного проживания, русского казачьего населения. И мы справились с этой работой, наши бригады поработали, получили награды от президента и от вас. Большое вам спасибо за это. И вообще объемы наших работ возрастают, и мы как бы планируем уже выходить на федеральный уровень работы. И надеемся на вашу поддержку в этом плане. Обязательно всяческое содействие будет оказано. Ирон адӕмы национ культурон райрӕзты паддзахадон программӕйы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Нысангонд уыд ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ. Нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан куыд радзырдта, афтӕмӕй егъау куыст бакодтой. Арӕзт ӕрцыд алыхуызон мадзӕлттӕ, сбирӕ кодтой куыд культурон объекттӕ, афтӕ телеуынынад ӕмӕ радиойы фонд. Аудио ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ цифровкӕ скодтой. Уыимӕ ма фӕсивӕдӕн баххуыс кодтой грантты хуызы. Национ ӕмӕ культурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕнынӕн снысан кодтой сӕрмагонд программӕтӕ. Хицӕн сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты арӕзт ӕрцыд национ телеуынынад. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ йӕ райрӕзтыл бакусыны тыххӕй фӕзынд полилингвалон ахуырад дӕр, байгом Алайнаг гимназ. Снысан кодтой ирон ӕвзаг базонынӕн лӕвар курсытӕ. Райдыдтой ӕмӕ дарддӕр тӕлмацгонд цӕуынц ирон ӕвзагмӕ мультипликацион нывтӕ. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ архайынц паддзахадон программӕйы проектыл, цӕмӕй дарддӕр дӕр куса. Сейчас уже мы ведем работу над проектом новой государственной программы. Скорее всего, она будет называться так же, как и реализуемая в настоящее время. Вот, она будет с 2021 по 2025 год реализовываться. Естественно, мы учли какие-то ошибки, которые были в этой программе. Мы учли, так сказать, опыт реализации этой программы за 3 года. Что-то добавили, что-то убрали. Вот. Ну, в целом могу сказать, что программа была достаточно успешно реализована. Январӕй сентябрмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзынд цӕрӕн хӕдзӕртты 206 000 квадратон метры. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 8% фылдӕр. Уый тыххӕй журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг фехъусын кодта республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Тотыккаты Артур. Цӕгат Ирыстон бахауд пандемийы рӕстӕг арӕзтады куыст кӕм нӕ фӕкъуылымпы, Уӕрӕсейы уыцы регионтӕм. Профилон министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ног цӕрӕнуӕтты 70% фӕзынынц цӕрджыты фӕрӕзты руаджы. Уыимӕ ма министрад егъау куыст кӕны арӕзтадмӕ хи фӕрӕзтӕ бахӕсгӕ сайды чи фӕци, уыцы адӕмимӕ. Из девяти многоквартирных домов, которые имеют проблемы в этой части, по четырем у нас вопросы сняты, по одному мы уже выплачиваем компенсации. Из этих четырех, по которым вопросы сняты, три у нас силами инвесторов ведется достройка, и в этом году мы планируем закончить строительство. По одному из домов решение Домом РФ, это организация, которая занимается этими вопросами в рамках страны, тоже решение уже есть. Решение нам не совсем понравилось, поэтому мы сейчас занимаемся тем, чтобы его откорректировать. Вот, и надеемся, даже уверены, что в этом году этот вопрос тоже снимем. Остается четыре дома многоквартирных, по которым у нас все процедуры необходимые уже проходят в части банкротства. Россети Цӕгат Кавказ йӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кодта горӕтгӕрон районы дӕс хъӕуы. Сног дзы кодтой рухсдӕттӕн телтӕ. Афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты руаджы районы хъӕуты рухс уыдзӕн ӕппынӕдзух. Цалцӕггӕнӕн программӕйы фӕлгӕты энергетиктӕ Ӕрхонкӕ ӕмӕ Октябрьскӕй ногтыл раивтой 160 цӕджындзы ӕмӕ телты 5 километры. Районы ма фӕзындис цыппар ног дӕлстанцӕйы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты дӕс хъӕуы. Се хсӕн Чермены хъӕу, Дӕллаг ӕмӕ Хохы Саниба, Ӕрхонкӕйы станицӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ электрон кусӕнгӕрзтӕ кӕй сног кодтой, уый руаджы ныр 8000 цӕрӕджы хӕрзхъӕд электрон тыхӕй пайда кӕндзысты, уыимӕ ма ӕнӕкъуылымпытӕй. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр Цӕгат Кавказы энергойы специалисттӕ ӕххӕст кӕнынц фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.